Taas muna. Tapos pababa mo na. Baba. Ayan. Sige pa. Diretso mo pababa. Ayan. Tapos, I. Ganyan. Tignan mo yung kamay ni mama. Siya. Ganyan. Tapos, tuldok lang. O, dito. Itabay ilagay mo. Quiet. Papa, quiet ka na. O, next. Start muna sa glue. Oo, straight muna. Tapos, tuldok sa taas. Yan, okay na. Tapos, A, yung circle, tapos may paa. Ganyan, oh. Siya, tignan mo yung kamay ni mama. Circle, tapos may paa. Yan, mabilis mo na lang yan. Alam mo na yan. Bilis, no? O, sige na. Maliit. Malaki. Malaki. Yan, tapos yung paa niya. Kunti lang. Oops, tama na. N. N ang next. Okay na, sige na. Itong chan niya, ilagay mo. Yan, tapos pababa ulit. Pababa. Okay, pababa mo pa konti. Diretso mo pa, pababa mo pa. Baba pa. Yan, okay, very good. Tapos, A ulit. Ganyan ulit, oh. Yan, sige na. Para matapos ka na. Ulit? Yes, yan ulit. Malaki? Oo, circle. Tapos yung paa. Yan, very good. Si Yana. Carmela. Lagay mo na yung K ulit. Ganito ulit, oh. Sige pa. Okay. Tapos sa taas. Sa may red, pataas. Yan na lang. Sa blue, kabit mo. Yan, pababa diretso. Yan. Tapos sa kabila naman. Sa baba naman. Yan, pababa. Okay. Okay na. O, A ulit. Ganyan ulit, o. Ano daw? Bilog. Tapos may paa. Tapos yung paa. Kunti lang. Okay. Tapos R. O, diba? Tignan mo yung kamay ni mama. Letter R. Ito R. Tignan mo yung kamay. Ito R. Yan. Yan. Tapos sa taas. Kunti. Very good. Tapos yung diretso lang. Ganyan lang. O, tignan mo yung kamay ni mama. Kung pa ganun na lang. Yan. Sige na. Diretso. Blue hanggang sa blue. Dito? Oo. Diretso hanggang sa blue. Very good. Car. Tapos M. Dito na tayo sa baba kasi hindi na kasya. Carmela. O, dito na tayo siya, o. M. Ganito. Tignan mo yung kamay ni mama. Yan. Sige. Very good. Tapos, A ulit. Ganyan ulit, oh. Yan. Mabilis na lang, anak, kung tapos A ulit. Ganon. Lan. Patapos ka na. A. Yan. May paa. Oh, then, eto. Diretso lang. Din na. Ay, E pala to. Sorry. Tapos ganyan Layo. Sa taas ka. Taas. Tapos, bilog. Yan. O, pababa. Very good. O, tapos, L. Yung ganyan, o, L. Letter L. Diretso lang. Letter L. Diretso. Dito? Dito, sa blue. Pababa. Diretso. Okay. Tapos, A. Last na. Yan. A. Bilog. Tapos, may paa. Circle. Tapos, may paa. Baba, diretso. Yan. Tapos, ganun na. Yan. A, circle. Maliit. Malaki. Okay na, dito ka na. Yung 5, yung ganyan, oh. Tingnan mo yung kamay ko. Yan, ganyan. Ganyan. Dito na, sa baba. 5. Taas mo na sa red, sa blue. Baba. Pababa mo muna, pababa mo. Start sa blue, Yan, pababa. Up, tapos yung tiyan niya muna. Yung tiyan niya malaki, pababa. Yan, sige. O, tapos yung sa taas na. Diretso. Yan, very good.
Yan, saan nakatira si Sia? Marikina City. So, lagay mo ulit yon, big letter M dito. Yung ganyan, yung ganito. Big letter, yung M, ganyan o, tignan mo yung ganyan ni mama o, tignan mo. Ayan o, tignan mo yung kamay ni mama. Yan, ganyan, ganyan. O, lagay mo na dito. Start sa blue. Blue, pababa. Sige, diretso mo hanggang dun sa blue. Sa baba. Sige pa, hanggang blue. Yan. Next, baba ulit. Dito. Pag ganyan, o, pababa. Nakabit mo dun, pag ganun. Pababa. Yan, baba, diretso. Pa-side konti. Ayan, sige, diretso mo hanggang blue. Hanggang blue pa. Ayan, sige, taas konti. Tapos, baba na hanggang dun sa blue. Sige pa, baba mo na. Huwag mo nang lagyan dyan, ah. Nagbalik na, nagsisilpon. Ganyan lang. O, M. Next, A. Ayan, A ka na. Circle. Circle, huwag mo masyadong idikit. Yan, sige, circle. Tapos yung kampaa. O, next, R. Yung yan, ganyan. Yan ulit. Oo, R. R, tapos R. Yan. Okay? Yung may tuldok ganun, tapos may tuldok sa taas. Sige na. Ganyan. Oo, may ganun. Sige, diretso. Huwag masyadong mataas, dito sa pink ka mag-start, sa pink. Pababa. Diretso. Ayan. Tapos tuldok na. Okay. K naman tayo. K. Yan, ganyan. Ayan, yung ginawa mong ganyan, bilis na. Sige na, mabilis ka na, matatapos ka na, At matulog kami ni Cleveland dalawa sa labas. Sige na, sige na. Yan, taas sa taas. Sa pink. Ang liit. Konti. Lagay mo konti. Lagay kong konti ganyan. Diretso, oo. Diretso mo doon hanggang sa blue. Diretso hanggang sa blue. Okay. Sa baba naman. Hindi, kabit mo dito. Dito, sulat mo dyan. Yan. Sige, pababa mo na. Ayan, very good. Tapos, A ulit. Ayan, A. Letter A. Ay, hindi pala. Mari. Dito? Hindi, sa baba. Sa pink. Yan, pababa. Tapos, tuldok sa taas. Yan, okay na. Huwag masyado namang And, ayan ulit na. Yan, yung maliit lang. Sige na. Yan, tas yung kamay niya. Diretso pababa. Baba mo pa sa blue. Okay, very good. Wala na yung kamay niya. Ilagay mo naman yung kamay niya. Ganyan, tignan mo yung kamay niya. Ganyan siya, ganyan. May kamay siya, ganyan, Next, A. Ano ay? Ganyan, letter A. Tapos yung paa. Laki-laki naman. Balatong. Tama na. Marikina City. Marikina City. Ito yung letter. Yan. Taas muna sa blue. Pababa pa ganun. Yan. Letter C. Pababa. Dito sa kabila. Dito. Dito. Pa ganun. Sige. Pababa. Yan. Very good. Tapos I. Ito. Siya. I. Kung may tuldok ulit. Pababa. Mataas. Dito sa pink ka mag-start. Tapos tuldok. Tapos isa pa. Ganito yung city. Ganyan. Diretso muna. Diretso. Pababa hanggang blue. Oo, hanggang blue. Tapos sa line na pink. Lagyan mo ng line. Diretso. Ganyan. Dalagyan mo konti Yan. Dito. Oo, sige na. Lagyan mo na. Dito. Diretso. Very good. Tapos, Y. Yan. Oops. Tapos sa kabila naman. Dito. Tingnan mo kamay naman. Diyan. Diyan. Padiretso pababa. Diretso pababa. Pag ganun mo dito sa blue. Ilapit mo sa blue. Diretso dito. Pababa dito sa gilid.
Yan. Marikina City. Oops. May. Yan. Sige na. Tapos, taas pa. Taas hanggang blue. Yan. Taas pababa. Pababa. Baba mo. Baba. Yan. Parang ganyan, oh. Yan. Taas ulit. Taas na, taas. Tapos, baba hanggang sa blue. Blue. Yan. Very good. Tapos, letter A. Ganyan. Ganyan. Ulit Oo. palang balatong. Opo. Para mabilmalpas ka na. Alan. Bilis. A. Okay. Tapos yung paa niya. Tapos, Y. Ito, last. Bilisan mo na, last na yan. Next, Y. Ganyan. Sige, pababa hanggang sa pink. Baba. Hanggang sa pink. Next up. Stop. Dito sa kabila naman, pa side ng ganun o pa ganun. Pa ganyan. Oo. Pababa, diretso. Pagbasiton. Diretso, pababa. Ba naman? O, isa pa. Sa taas na. Ito, lagyan mo na ng ganun. Pag-uhit, pa ganyan. Laki-laki naman ng Y mo. Okay na yan. Naging vein na. Yaman ni Sian. Yan, 1. Tapos 3. Yung letter 3. Yan, number 3 pala, sorry. Hindi siya letter 3. Bilis. Last na yan. Bilis. Bilisan mo. 3. Layo mo, ilayo mo. Wag mong suratan yung 1, Wag mong dikitan. Yan. Tapos yan. Ganito, Lagyan mo ng ganon. Malaki? Opo, malaki. Blue muna hanggang sa pink. Taas start ka sa blue. Blue. Pababa. Yan. Oo. Pataas, ganyan Yan, tignan mo yung kamay ko. Yan. Pababa mo. Pababa. Tapos ganon. Tapos letter A. Tignan mo yung kamay ko. Letter A. Ito. Sulat mo yan. Ang paa niya. Kunti lang. Ops. Tapos babae ulit. Yan, ganyan. Tignan mo yung kamay ni mama. Ganito muna. Tapos lagyan mo ng buksit. Ikaw. Bilis. Tapos yung buksit niya, lagyan mo. Maliit? Oo. Yan. Very good. Tapos A ulit. Letter A. Matatapos na yan. Last na. Wala, bilis. Walang maraming na siya. Para matapos na. A. Ito. Ganyan, suratin mo ulit yung ganyan. Tapos E. Yan. Yung last letter. E. Naman. Last. Ito ba? Oo. Ito. Tabi mo dito, Layo mo konti. Malapit ka. Sige pa. Yan. Tapos pataas. Then pababa na. Diretso. Ayan. Okay na. Very good.